Kaitor no hambai. Nini thani chwng mungsa chukya, chwng khini yong hai se, hai phano Kaitor, nwng chwngno belai kheno hamjakma bai, chwngno nwng nini thani nini bai baksa wngnani lama khlai rwkha, ani bai Kaitor no hambai. Teibo Kaitor tini nini kokno uansuk lai thani nwng chwngno chuba di. Nini kokno bujinani nwng chwngno phan rw di. Swngchar gwnangwi belai kheno chajarara, belai kheno kiri swngsa, belai kheno uanama swngsa, bemar manjagwi kwbangma borok borokni jibon pailangkha, teibo kwbangma borok kosto tekto o tongo Kaitor, nwng borok thani nwng tongdi, borokno chuba di. Teibo o swngchar haino hai normal condition o phainani bagwi Kaitor nwng chuba di. Teibo Kaitor o jorao nono muito khaiwi nini kokrokno khunjuo kanwi bwkhao hapnani bagwi Kaitor nwng borokno repent wngnani bagwi Kaitor nwng chuba di. Teibo Kaitor nwng chwng nono poito khlainai rokni bisingo nwng tongdi. Nini kokno teibo saktharwi pirmanani bagwi, kwbwi hwnwi borokno phunukmanani bagwi. Kaitor nini thani yapharo bebakno nwng chwngno chuba di, gyan buddhi rw di, bebak nini thani yapharwi Subrai Jisuni bai suri san. Amen. Khe phaidi, chwng tini Mathai 24 no chwng nailainai. Khe tinini title wngkha, tini kok uansukjaknai title wngkha, Paithakni molo bomo hai wngnai, teibo paithakni mol wng tongkha hwnwi chwng bahai khe sinai, bono twi chwng uansuk lainai. Phaidi, Mathai 24 odhyay, 3 ni simi ang porinai. Mathai 24 odhyay, 3 ni simi 12 jora. Ang porinai. Jisu Thaistoi hathaio achugwi tongphuru, sagrirok tepsa khe bini thani phaikha. Borok hai hwnwi swngkha, "Chwngno sadi, omo hai buphuru wngnai? Nwng phaina kasukha, molbo paina kasukha hwnwi saui manna bagwi bubutwi tamo phunukjakgranai?" Jisu hai hwnwi sakha, "Hus khe tongdi, kebo bai lama ta khoro rwjakdi, tamni hwnkhe baksa baksa ani mungwi ang'-no Masia hwnwi saphai anw. Hakhe baksa baksano lama koro rw anw, norok gana chobani khorang khna anw, hakchalo choba nanglai kha hwnwi kok khna anw. Hai phano ta uanadi, abo hai rok ma wngnaino, aphuru bo o mol paiya kho. Dopha bai dopha choba wnglai anw, ha bai ha nanglai anw, kwrwngsa kwrwngsa o asari bo wng anw, bangla bo phai anw, omorok bebakno bwsa bana phuru bohok sagrama hai se. Aphuru norok romjak anw, satokjak bai anw, satokjagwi yapharwi rohorjak anw, norok butharjak anw, bebak borokno ani bagwi norokno naisle anw. Aphuru baksa baksa uslu anw, bobo bono rom rw anw, bobo bono naisle lai anw. Aphuru diyari phatrarok kwbangma bachaui baksa baksano lama koro rw anw. Hamya bangrwrwkma bai baksa baksani hamjak laima kwma rwrwk wng anw. Okay, aswk jora. Okay. Phaidi, chwng omono twi tini chwng uansuk lainai. Oro jephru boni sagrirok Jisuni thani phaiwi borok Jisuno hai hwnwi swng phaikha, "Subrai, nwng phainani kasuk kha hwnwi chwng bahai khe sinai, bomo hai phunukjaknai?" Tamni hwnba Jisu Khristo kwthang tongphuru boni sagrirok bai 3.5 bosor tonglangkha. Khe aphuru Jisu borokno bar bar no sao, bo phaimani uddesho tamo o swngcharo. Bo thwinani bagwi phaio, sumsok, swngcharni sumsok nama bai bo thwinai Calvary cross-o. Thwimani yagulo bo hakoro tongnai, salthang, salthang, horthang. Tei boni yagulo bo kwthwini bacha phinai. Kwthwini bachaui bo chuknohao thangnai. Chuknohao thangmani yagulo haino hai bo kiphilwi phainai. O kokno bo bar bar no boni sagrirokno phwrwngkha, sakha. Hwnkhe salsa khe boni sagrirok Jisuni thani phai swngphaikha, "O Subrai, nwng teisa phai phinai hwnmani chwng bono bahai khe sinai? Chwngno sadi," hwnwi borok tepsa khe Jisuni thani phaiwi swngphaikha. Jisu aphuru twma hwnwi borokno sakha, oro chwng Mathai 24 bai Luk 21 no chwng naikha hwnkhe detail chwng nugo, kaham khe chwng nugo, Jisu borokno kaham khe swbai samani bo phai phuru twma wngnai. Bono no chwng tini uansuk lainai, chwng tini nailainai ba swrwng lainai. Oro Jisu bo uttor romani kok ba bo samani kokno. Puila bo twma hwnwi sa, oro chwng naikhe nugo. Puila twma hwnwi sa, verse 4 bai 5 o ang porinai. Jisu hai hwnwi sakha, "Hus khe tongdi, kebo bai lama ta koro rwjak di. Tamni hwn khe baksa baksa ani mungwi ang no Messiah hwnwi saphai anw, hakhe baksa baksa no lama koro rw anw." Oro puila nirok bujinai hwnwi sao, bahai khe bujinai? Ani mungwi kwbangma phainai, hakhe nirokno lama koro rwnai. Oro dormo guru ba neta, dormo neta rokni bisingtwi kwbangma norokno mane lama koro rwnai phainai hwnwi sao. Chwng puila swkang nugo, dormo ni borok ni bisingtwi ba dormo twi lama koro rwnai omo hai phunukjaknai ba omo hai phunukmung sokphainai puila o dormo ni bisingtwi, dormo o hai hwnwi sao. Tamni lama koro rwnai sokphainai. Billy Graham hai hwnwi sao, Billy Graham wngkha America ni belai kheno tamo bumung wngjak preacher, bo hai hwnwi sao, Los Angeles simino 400 ni sai kwbang kuk mane phatra diyari tongo ba phatra phwrwngnai tongo hai hwnwi sao. Ani mungwi ani Khristo hwnwi gosenaibo tongo hwnwi sao. 400 ni sai kwbang kuk borok. Tei omo hai kwbangma uanasingcha dormoni bisingtwi chwng phaimani nuknai. Tabuk nwng nainai di, Khristanni bisingo phano nainai di, bwswk bwswk group bangkha. Catholic bo, Baptist bo, Pentecost bo, podre pod omo hai phainai. Hai phano tei nwng nainai di bwswk girja no kotor kotor tangjak. Hai phano kwbwi phwrwngnai khorok bwswk. Bible ni moto phwrwngnai khorok bwswk. Bible no kwbwi khe cherwi phwrwngnai khorok bwswk. Chwng tabuk nugwi tongo. Tabuk borok rok Bible no phwrwngya kwbang. Twmano phwrwng? Borok swnamani no se phalwi phwrwngo, hanai pho, lumani hanai pho, gwnang wngnai pho, podre pod omo hai lama koro rwani. Hinkhe formalities no phalwi phwrwng, formalities no torjak kugo. Rwchapmung, musuimung, mwsamung, podre pod dalok lainai ha, hinkhe 2 ghonta girja o roibaro achukmani bisingo Kaitorni kokthai khe bwswk sanai 15 minute, wngya khe 20 minute. Tei hinkhe rwchapmung bai hai pho, announcement pho, hai pho hwnwi pairogwi 2 ghonta paitwi. Kok, Kaitorni kok hwnkhe bwswk 15 minute, 20 minute. 15 minute, 20 minute no se lerjagwi mwktwi thangwi tongbai. Tamoni hwnmale Kaitorni kokno dam kwrwi kha. Omo hai. Omo hai chwng nugwi tongo. Omono paithakni molni sign ba paithakni molni omo hai kheno chwng phunukjaknai hwnwi sao. Dormoni bisingtwi puila swkang phunukjaknai, hwnkhe lama koro rwjaknai hwnwi sao. Lama ta koro rwjak di. Omo hai uanama swngsa, kwma swngsa phunukjaknai dormoni bisingo. Hwnkhe Kaitorni kokno dam rwya phunukjaknai. Verse 4 o haino hai pore phini ang. Jisu hai hwnwi sakha, "Hus khe tongdi, kebo bai lama ta koro rwjak di." Oro hai hwnwi sao, "Kebo bai lama ta koro rwjak di." Belai kheno hus wngna nangnai. Kwbwi de kwbwi ya, bono nwng potaliwi naina nangnai, nwng cherwi naina nangnai. Haino bui phona sama bai, "Oro Phola Kwthar manjak phu," hwnwi samai bai wngya. Bible ni mote de mote ya, bono nwng cherwi naiwani nangnai. Wngya khe lama koro rwjaknai. Tamo hwnle Soitan kwbwi kwbwino tongo, Kaitor bo kwbwi kwbwino tongo. Haini bagwi Soitan belai kheno tabuk paino nogo. Soitan teibo akarwi tongo, teibo saktharwi, teibo saktharwi borokno boni logi de twlangmano bo saktharwi tongo, saktharwi tongo. Haino, haini bagwi borok rok chwng hus wngna nangnai, chwng siyan wngna nangnai. Soitan twma wngkha, Soitan twma khai borokno bahai khe borokno, borokni bwkhano ba borokni uansukmungno onyo digi divert khai twlangmano, bono se tabuk Soitan phalwi uansugo. Tabuk nwng uansuk nai di, sikok rok, sikok rok twma khai buini kwbangma borok wngwi tongphuru kaisa bono borokni uansukmani no tlangwi thango, jate tei onyo borok phai khogwi na manhaijak. Omo haino Soitan bo haino kwbangma podre pod swngcharni jolok molok bai, jolma jolsa omorok bai phunugwi, Bible no milogwi, Bible no dalogwi, borokni bwkhano divert khai tlango. Hwnkhe asol no hwnkhe phunukliya. Nwng girja thangdi, Soitanni samung tamo, Soitan twmaisa. Nwng girja thangnai mungsa kok kwrwi. Hai phano Bible no bujina ta naidi. Girja rwchadi, mwsadi, podre pod khlaidi, mungsa kok kwrwi. Hai phano achai kwtal tangdi. Kaitorni kokno kwbwi khe ta bujidi. Omo haino mothao bo omo haino tabuk Soitan omo hai kheno. Soitan tabuk mothani bising se pharwi samung tango. Dhormoni bisingtwi, Khristanni bisingtwi, mwng simi Khristanni bisingtwi se Soitan pharwi samung tango tabuk. Omo hai, haini bagwi oro sao hus wngdi. Kwbangma ani mungwi angno Messiah hinwi saphainai, angno ani mungwi phaiwi nirokno lama koro rwnai. Soitan twma borokno divert khai tlang. Khe oro phaidi chwng Second Thessalonian, Second Thessalonian thanglainai. Second Thessalonian chapter 2, 9 ni simi, chapter 2, verse 9 to 11. Verse 9 to 11. Ang porinai. A borok hamya Soitanni phan bai phainai. Bo ha nukya samung, samung nangya soidom tei uanama swngcha samung kwbangma no khlainai. Hakhe komornairokno podre pod khe phemloknai. Borok komornai, tamni hwn khe mwthangjakna bagwi borok kwbwino hamjakna nailiya. Aboni bagwino borok tatalno poito khlaiwi rwna twi khe Kaitor borokno belai khe pok rwo. Oro twma baksa borok hai hwnwi sao, omo wngkha Soitanni samung tangnairok, Soitanni worker rok. Twma, a borok hamya Soitanni phan bai phainai, Soitanni phan bai phainai, Jisu, Soitanni phan bai phainai, Jisuni mungwino phainai, ang Khristan hwnwi sawi phainai, ang Jisuni borok hwnwi sawi phainai, hai phano Soitanni phan bai phainai. Hwnkhe podre pod uanama swngcha samung kwbangmano khlainai. Hakhe komornairok podre pod khe phemloknai, komornairokno phemloknai, borok komornai, tamni hwn khe mwthangjakna bagwi borok kwbwino hamjaknai liya. Hwnkhe tamo bo borok, borok rok mwthangjaknani bagwi pharwi uansukya, Kaitorni kokno Cherwi naiya, uansugwi naiya, kuthuk khe abo swrwngna naiya, bo hai rokno hai dhormo hwnwi tongnai borok lama koro rwjaknai. Hinkhe omo hai chwng nugo Soitanni phan bai phainai. Tabuk chwng nai naikha khe nugo Soitanni samung teibo akar rw, akar rw. Emonki tabuk oro chwng teisa porimani nukha Second Thessalonica, baksa borok omo haino borokni bwkha. Hinkhe Kaitor haini bagwino borokni bwkhano teibo rak rwi rwnai. Jate borok jerok buj thungjak phro Kaitor bai buj thungjaknani bagwi. Takni dino chwng nai naikha khe kwbangma nugwi borok rok emonki directly Soitanno surinaibo tongo. Soitan hwnwi sitwtwino bono Soitan hwn, Soitanno surinai tongo. Norok khwnabai khwna America o, tamo hwnai Satanic Church, Satanic Church. Satanic Church borok direct no Soitanno surio, Soitanno khulumo. Hwnkhe Soitan, Soitanni bokrong gwnang khe rojak. Hwnkhe emonki Bible bo Soitanic Church hinwi no tongo. Hwnkhe Soitanic Church hinwi Bible bo Soitanni bokhorok no thepajak, omo hai kheno borokni Bible bo borok porilaio. Hwnkhe tabuk chwng omo hai nugo, directly Soitanno surimani bo nugo. Revelation thanglainai, Revelation chapter 9. Oro chwng nugo ulo khe omo haino sokphainai hinwi. Soitan, sorry, Revelation chapter 9. Chapter 9 verse 20 by 21. 20 by 21. Ang porinai. O birmanrok bai butharjakyawi tongrwknai tei borokrok hwnkhe borok takmarokno yakarya, borok mwtai hamyarokno khulum laima thakya kho. Rangchakni, rukphaini, pitolni, holongni tei buphangni mwtairokno khulum laima thakya kho. Aile aborok mokolbo nukya, khunjubo khnaya, himwibo manya se. A borokrok borok butharmarokno, danda khlaimarokno, buitale buitalai wngmarokno eba borok khokmarokno twiwi kha chingsa phano wngjakya. Oro chwng nugo, o birmanrok bai butharjakyawi tongnairok tei borokrok hwnkhe borok takmarokno yakarya. Borok takmarokno yakarya. Hwnkhe teibo borok khulumrwk, khulumrwk, khulumrwk nai. Borok siwi tongo, mungsa khlai maya. Hai phano borok bono khulummani this thakya. Khulumrwk, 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 khulumnai hinwi chwng nugo. Nirok sibaina, nirok Bible pori khe nuknai, nirok Bible pori khe nuknai. Tamoni bagwi Kaitor jephru Israel rok Kanan hao, Kanan hao agini chimino, Kanan hao agini chimino satta jati, satta dopha aro tongsokjak tongo. O satta dopha tamoni bagwi Kaitor bai dongso khlaijak kha. Kaitor Israel rokno tma hwnwi sa, oborokno pura puri sokomai rwdi hwnwi Kaitor tma hwnwi sa. Kaitor Israel rokno dagibo, o satta dopha de tongnai, tongsoknai borokno nirok pura purini sokomo sogwi rwdi hwnwi sa. Tamoni bagwi, tamoni hwnle borok takjak mwtaino khulumo, teibo soitanno surio, teibo takjak mwtaini bwskango borokni bwsaroknobo borok boli rwo. Haini bagwi omorokno nirok sokmoi rwdi hwnwi sao Kaitor dago. Tamoni nwng uansuk naidi, bwsarokno boli rwnai. Omo hai khe borok boli rwo bwsarokno, borokni mwtaino. Kiri twtwi borok kiring tongo, tamo hwnwi borok boli rwo. Tonle boli rwya hwnkhe chwng dongso wngnai, chwngno sokomoi paiminai. Haini bagwi borok rwo, kiriwi rwo. Omo hai sitwtwino borok ma rwo. Omo haino tabuk bo haino satanic church rok omo hai kwbangma soitano khulumo. Ang khwnao kwbangma omo hai kwbangma sikla sikli rok tonglaiwi, tonglaiwi, tongmani, tonglaimani yagulo bwsa wngkha hwnkhe bono borok yaphairo soitani, soitanno. Omo hai tabuk wngwi tongo. Hwnkhe directly soitano suri tong. Phai chwng Deuteronomy thanglainai. Deuteronomy. Chapter 18, verse 10 by 11. Chapter 18, verse 10 by 11, 10 by 11. Ang porinai, norokni bere khoroksa swk phano sajla eba sajwkno horo sogwi yapharmarok, yapharnairok hai ta tong thung eba yapha nawi kaham hamya sanai eba suknai khainairok tei swkalrok, beduarok ta wng thung, eba danda muani, muanirok tei kwthwirokni pholarok bai kok salainairok hai ta wng thung, ta tong thung. Oro tamo sa, bwsano khoroksa swk phano sajla eba sajwkno horo sogwi yapharnairok hai ta tong thung, ba danda baji phunuknai hai ta tong thung, ba montro porinairok ba podre pod omo hairok ta wng thung hwnwi sao. Omo Israilrokno Kaitor Kanan ha-o hanani swkangno sakha, tei bo hamani pore bo haino sao, omo hai ta wng di, nirok omo hai ta wng di. Omo borok hanani swkangno Kaitor borokno dagimani. Tamo hwnle nini bwsarokno barokmani. Nwngno uansuk nai di, bahai khe bwsano mwtairokni thani barokmani. Omo hai bwswk, bwswk hamya. Hwnkhe tabuk bo omo haino borok mwtai ataino kirijagwi omo haino wngwi tongo. Hwnkhe omo hai phainai, omo hai wngnai hinwi sao. Hwnkhe teibo omo hai barirwk, barirwk, barirwk wngnai. Age khe direct Soitanno surimani kwrwi, tabuk khe Soitanni Bible hinwi sano tongo. Hwnkhe chwng omo haino phaidi, chwng chini mungo thanglai phinai Mathai 24, 6 ni simi 8 jora ang porinai. 24, Matthew 24, verse 6 to 8. Norok gana-o chobani khorang khna-o, hakchalo choba nanglaikha hwnwi kok khna-o, hai phano ta uana di, abo hai rok ma wngnai no, aphuru bo mol paiya kho. Dopha bai dopha choba wnglai anw, ha bai ha nanglai anw, kwrwngsa kwrwngsa kwrwngsa-o asari bo wng anw, bangla bo phai anw, omorok bebak no bwsa bana phuru bohok sagrama hai se. Oro chwng nukha, swngchar Jisu phainani bai kasokrwk kasokrwk wngo, Jisu kiphilnani bai kasokrwk kasokrwk wngo, chwng teibo chacharara, teibo chobani khorang khnarwrwk wngnai. Swngcharni borokrok, leader rok, jephru phruno khakchangwi tonglainani santini kokmangno salai. Hai phano santi de wng. Chobani khorang, ba choba bangrwk bangrwk, walai suklai bangrwk bangrwk, tabuk nwng uansuk nai di, Pakistan, India, South Korea, North Korea, New Zealand, Australia, omo hai khe chwng jephru phano choba ni, mane, rwlaimani thakya, barewi tongmani se chwng nugo. Jesa phano borok santini kok salai di. Tamoni le Bible o sajak tongo, Jisu phainani phro chobani khorang teibo khnarwk khnarwk nai. Hwnkhe tei kaisa chwng nugo de, Genesis chapter 16 verse 12 o je Kaitor samani je Ismail bai Isaac ni kok samani. Ismail no Kaitor twmai sa, "Nwng joto bai no kena wngnai," hinwi sao. Hwnkhe tabuk chwng obo chwng fulfill wngmani chwng nugo. Bahai khe internationally chwng nai naikha hwnkhe Arab ni borok rok joto bai no kena. Je jaga thango borokno bui juda uansukma bai naio. Bum de rok phailangno, hai de rok phailangno, podre pod uansukma bai borok rok naio internationally. Hingkhe omo bo chwng fulfill wngmani chwng nugo. Bible o hai hinwi sao, paithakni molo, paithak jorao Kaitor o swngcharno lule rwphinai. Haino lule rwwi tongnai. Tamoni hwnmale o swngcharno bo sokomoi rwnai. Omo bo buino sironai. Hingkhe swngcharo podre pod khe bo lule rwnai. Podre podni bisingtwi o swngcharno bo jangri rwnai, lule rwnai. Jate borok rok omo hai kheno chwng sinai bo phainani kasokha hinwi. Hingkhe phaidi chwng Isaiah o thanglainai, Isaiah. Jisaiah chapter 13, verse 12 by 13. Isaiah 13 verse 12 by 13 ang porinai. Aphuru ang borokrokno rangchak kahamni slai phano manthokya khlainai tei Ophirni rangchakni slai phano manthokya khlainai. Aboni bagwi sengkrakrokni Subraiyungni ani jolimani salo ang nokhano kwlwi rwnai, ha jangrijak bainai. Oro verse 13 o twmaisa, aboni bagwi sengkrakrokni Subraiyungni jolimani salo ang nokhano kwlwi rwnai, ha jangrijak bainai. Tei Kaitorni Subraini sengkrakrok Subraiyungni jolima salo, Subrairokni jolima salo swngcharno lule rwnai, kwlwi rwnai, jangrijak bainai hinwi sao. Hingkhe buphuru Subrai phaiphuru bo bono poito khlainairokno bo bebakno bo bai tlang thangnai. Bo ha-o boni yakung yapri kaphaiya. Nokbar khe phai tlang thang painai. Hingkhe bo tlangmani yagulo 7 year tribulation, 7 bosor tekto kosto rwnai borok mwnwisono o tlangjak yarokno, boni pore o tekto ono kosto rosoknai. Hingkhe Subrai o swngcharno jangri rwnai. Hingkhe tabukno o jangrimani tabukno chengwi tongkha. Tamoni hwnmale nwng o jangrimano phunuk sokmani bagwi tabuk kisa kisa wngwi tongo. Hingkhe omo hai khe podre podni bisingtwi swngcharno jangrinai, financially bisingtwi phano hindi, bangla phano hindi, tei bemarni bisingtwi phano hindi, podre pod omo hai khe swngcharno chobani bisingtwi phano hindi swngcharno jangrinai. Hingkhe chwng omo hai kheno jangri tongmani chwng nugo. Hingkhe phaidi chwng haini hai thanglai phinai Matthew 24:7 by 8, 7 ni simi 8 jora. Dopha bai dopha choba wnglaiano, ha bai ha nanglaiano, kwrwngsa kwrwngsa o asari bo wngano, bangla bo phaiano, omorok bebak no bwsa bana phuru bohok sagrama hai se. Hingkhe oro chobani khorang khwnao, bohok kotor bwsa bana phuru bohok sajakma hai se wngnai. Chwng obo bwrwirok saimannai bwswk bomo hai obostha a jorao. Hingkhe omo hai khe podre podni bisingtwi swngcharno o hano lule rw phainai, Kaitor lule rw phainai. Hingkhe omo hai wngkha kheno sisidi Jisu phainani kasugwi tongkha. Haino chwng siwi mano. Even Jisu hai hinwi sao, kebo siya, ang buphuru phainai. Apha simi se siya, sio. Hai phano Jisu samani tongo, omo hai wngnai. Hingkhe omo hai wngkha hwnkhe no chwng sai mankha, bo phainani phai mano. Jephuru phano phai mano, tini phano phai mano, kwrwng phano phai mano, buphuru phainani chwng siya, of course. Hai phano chwng sio phainani kasuk kha. Hingkhe phaidi chwng Isaiah o thangwi phinai, Isaiah 24. Isaiah, Jisaiah 24, 24, verse 3 by 3 ni simi 5 jora. Isaiah 24, 3 ni simi 5 jora. Isaiah 24, Jisaiah 24, verse 3 to 5. Ang porinai, o ha soi haino bwkcha wng sugwi klaiwi tongnai tei chuksukya wngnai, tamni hwn khe Subraiyung se o kokno sao. O ha kabo tei mwrano bebak ha kotorno belwi tongo tei mwrano. Nokha tei ha kwnwnwi'-no belo tei mwrano. O ha saka-o tongnairokni bagwi derajak wng kha, tamni hwn khe borok kerongno swbai kha, raidano nor kha, kusung kusungni swmaino swbai kha. Oro twma ha twmani bagwi hamya wng thang, ha twmani bagwi dusi wngwi tong kha. Tamoni hwnle je dagijakmano borok narwkliya, borokrok narwkliya, je Kaitor omo hai tang di hinkhe borokrok omo hai no wngo, omo hai khe se tong di hinkhe omo hai khe tongya. Omo kusu ta khai di hinkhe bono no khaio, omo chaya ta khai di hinkhe bono no khaio. Haini bagwi ha kusu wngkha hinwi sao. English o khe sao, "The earth has defiled." Ha kusu wngkha. Tamoni bagwi teibo o ha bahai khe kusu wng. O mwngnwi tongo Kaitor dagimani o ha, o mwngnwi khlai kha hwnkhe teibo ha dongso wngo ba kusu wngwi thango. Puila swkang khe twma wng? Borok bwtharmani bisingtwi. Tabuk bwthar lainani no aswk twmangnai aswk, borok bwtharnani mungsa se wngjakliya tabuk. Haino romphre phano bwthar lai kha, kogwi phano bwthar lai kha, tanwi bwthar lai kha. Age rogo chwng nukha khe naidi, borok khoroksa thwikha hwnkhe bwswk borok dukho nang ba twma wng. Tabuk borok bwtharnani bo khoroksa thwibo mungsa sijakliya ba mungsa wngliya, pung bwtharma swk, musuk bwtharma swkno. Omo hai se wngjak bai sio tabuk borok, borok bwtharmanino. Hwnkhe omo hai borok bwtharmanino o hano kusung khlaio. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe waija laimani bisingtwi. Waija manibo o hano kusung khlaio. O mwngnwino hano kusung khlaio hwnwi sao. Phaidi chwng Numbers o thangnai, Numbers, age Israel no samani, omo hai khe ha kusungnai, nirok omo hai ta khlai di. Age tongsoknai borok rok omo hai khlaiwi no ha no kusung khlaio hwnwi sao. Numbers 35. Numbers 35, verse 33. Number, Lekhamung 35 ni 33. Ang porinai, nwng tongmani hano hamya ta khlai di. Borok bwtharma bai ha hamya wngo. Buino bwtharnaini thwi klai phiya sak o hano tei kwthar khlai manya. Oro twmaisa borok bwtharmani hano hamya khlaio ba hano kusung khlaio. Haini bagwi borok ta bwthar di hinwi sao. Hwnkhe aroni borok rok tamo khai borok bwthar laio. Borok bwsano mwtaio rwo, barogo, boli rwo. Hai phano nirok ta bwthar di, norok borok ta bwthar lai di, thwi ta kochok rw di, omo hai wngkha khe norok hano kusung khlaio hinwi sao. Hwnkhe mane juddo choba wngwi bwthar laimani no alada, borokno haino rang manani ba podre pod wngnani omo hai bwtharmani no alada. Tabuk chobao to ma bwtharnai, hwnkhe chwng omo hai swmai kwchamo nugo choba khe bwthar laimani hai phano omo hai haino borokno ratharnani ba omo hai wngnani tabuk chwng chwng nuk. Khosai kalok rok, Muslim rok, borok bwthar khe se sorgo soknai hwnwi borok rathar laima bo nukha, podre pod totra rathar omo hai khe nwng nugo. Hwnkhe baksa ba haino tongthogwi borok bwtharo sakni muchungmani no pairwnani bagwi romphre borok bwtharo, omo hai chwng tabuk podre pod chwng nugo. Hwnkhe tei kaisa twma tabuk borok rok tongthok waijalawi tongthokmani yagulo bwsa wngkha hwnkhe bwsa khibilai. Bwsa khibinani to mungsa wngjak lailiya. Tabuk age to bwsa khibinani hwnkhe doctor rogo thango, hospital rogo thango. Tabuk khe hospital bo thang nangliya. Nije nije no bithi nawi nije nije no abortion khlai laio. Omo hai chwng nugwi tongo. Hwnkhe omo bo borok bwtharmani no bwswk borok bwtharjagwi tong, bwswk abortion wngwi tong, chwng nugwi tong. Tei kaisa phari Leviticus o thanglainai, waijamani kok. ta waijadi. Abo hano hamya khlaio ba kusung khlaio. Chapter 18, Leviticus chapter 18, Levi 18, 20 to 25. Ang porina. Nwng nini sandaini hik bai thulai chalai wngnai, wngwi sakno kwthar ya ta khlai di. Nwng mwsarokno Molek mwtaini thani sogwi yapharwi nini Kaitorni mungno ta dera rw di. Ang se Subraiyung Kaitor. Bwrwi bai chwla thulaima hai chwla bai chwla ta thulai di. Nwng mungsa swk mal matarok bai thuwi sakno kwthar ya ta khlai di. Khoroksa swk bwrwi bo abo hai kheno mal matarok bai thunani ta thangthung, abo sumsokni samung se. Norokni bisingo omorok mungsa swk samung bai gwdalwi sumsok ta khlai di, tamni hwn ba ang o dopharokno norokni bwskangni hakchal khlainai, borok omo twi samung khlai kwthar ya wngkha, tei borokni ha suda se kwthar ya wngkha, ha suda se kwthar ya wngkha, hakhe ang borokno yagul sunai tei borokni samung chayani bagwi hani borokrokno aroni kwbaui kariui rohornai. Borok omo hai tongo, aroni borokrok, haini bagwi borokno o hani kwbaui rohornai, norwi rohornai hinwi sao. Nirokbo aborokno sokmoi rwdi, tamoni hwnle borok omo hai tongmung tongo. Bo twmaisa ta waijadi. Tabuk chwng twmano chwla bai chwla no kaijak lai mankha, bwrwi bai bwrwi bai no kaijak lai mankha. Oro twmaisa chwla bai chwla ta tongdi, bwrwi bai bwrwi ta tongdi. Twmano le bwrwi bai chwla no se swnamwi rohor bai bwswi songnwi wngnani bagwi. Tabuk le chwla bai chwla bo kaijak lai mankha bo. Bwrwi bai bwrwi bo kaijak lai mankha bo. Hwnkhe emon ki sorkar, emon ki government, borok bo law pass khai rwkha. Hwnkhe haya no se pharwi support khlai lai sio tabuk. Kaham no hwnkhe support se khlai lai liya. Human rights, borok rokni right pho. Kaitor borok chwla bai bwrwi no, chwla bai chwla tonglai di hin swnai rohorya. Obo nature ni against. Hai bwla nature ni against. Hai phano tabuk chwng nugo, chwla bai chwla no waija lai kha, bwrwi bai bwrwi no waija lai kha, omo hai chwng nugo. Nirok omo hai ta wng di hwnwi Kanan rokno, Israel rokno dagio. Hwnkhe aro tongsoknai rok obo hai kheno tongo. Hwnkhe omo haino o mwngnwi no pharwi o hano kusung khlaio, o hano hamya khlaio. Kaisa wngkha borok butharmani, tei kaisa wngkha waija laimani. Haini bagwino Kaitor o hano omo hai bangrwk bangrwk wngma bai o hano Kaitor podre pod khe, podre pod khe lulerwi tongo ba podre pod khe jangriwi tongo. Tamoni hwnle omo kusung wng tongkha. Nei dongso khlainani bagwi tabuk jangri sawi chengmani chwng nugo. Isaiah, Jisaiah 24, verse 19. Haini hai thanglai phinai. Jisaiah 24, verse 19. Jisaiah 24, verse 19. Ang porinai, 19. Ha belai khe baikhruk kha tei ha kekhok bai kha, ha belai kheno jangrijak kha. O twmaisa, the earth is violently broken, the earth is split open, the earth is shaken exceedingly. Oro ha belai kheno jangrijak bai kha. Kaisa twmani bagwi, o mwngnwini bagwi. The earth is shaken exceedingly because of sin. Sumsokni bagwi. O sumsok podre pod kheno sumsok wng tongkha, hai phano o sumsok belai kheno hano haya khlaio. O sumsok belai kheno kotor. Hwnkhe tei chwng haini hai thanglai phinai, chini mo tei kaisa hwnkhe tama, Luk 21, Lukni 21 o thanglai. Tei kaisa sign Jisu phainai hwnmani bahai bo. Luk 21, 11. Luke chapter 21, verse 11. Bangla kotor korom sawi phaiyanw, kwrwngsa kwrwngsa o asari nanganw, boyar kwthwng sipmano, podre pod kirima swngsa wnganw, phiya nokhao uanama swngsa manwirok nukjaganw. Hwnkhe tama boyar bangla kotor korom sawi phaiyanw, kwrwngsa kwrwngsa o asari nanganw, boyar kwthwng siwanw, podre pod kirima swngsa wnganw, phiya nokhao uanama swngsa manwirok nukjaganw hwnwi sa oro. Chwng tabuk chwng omo hai situation o tabuk biyanano twi uansuk lainai oro. Ang English o kisa naiphikha. And there will be great earthquakes in various places and famines and pestilences. Okay, pestilences. Pestilences, bemar. Aro khe boyar kwthwng sibano podre pod kirima swngsa wnganw. Aro khe bemar se kwrwi, bomo bemar wngkha Kokborok o. Anyway, English o sakgo pestilence, mane podre pod biyana sokphainai hinwi sao. Podre pod biyana sokphainai. Tini chwng swngchar gwnangwi coronavirus, COVID-19 hinwi swngchar gwnangwi amang chimang khlaiwi tongkha. Agebo omo hai podre pod nugo tabuk, agini jorao Europe o tin bager ek bhag borok thwikha bemar rok bai, hwnkhe swine flu, bird flu, Zika virus, podre pod sokphaikha. Hai phano omorok swngcharno aswk lule rwya. Tini le koi jaga tong yokliya o corona virus. Hwnkhe Bible o agini sokjak swngchar gwnangwi hamung siniya biyana sokphainai. Tabuk swngchar gwnangwi khoroksa rang gwnang hwnwi tei yokma kham bai kebo yokliya. Tabuk swngchar lulejak omo bai. Omo haino sao swngcharno Kaitor lule rwnai, bangla bai lule rwnai, biyara bai lule rwnai, choba bai lule rwnai, podre pod bai lule rwnai hwnwi chwng nugo. Corona virus tabuk swngcharno lulwi tongmani chwng nugo. Jephru sumsok belai kheno barwi thango, belai kheno kuchugo sogo, simani baire wngwi thango, aphuru kheno Kaitor buj thum phaio. Kaitor bathar, Kaitor aphuru boni jolimano phunugwi rwio. Hwnkhe borok tak borokni, chwng naidi Noani jorao borokni sumsok simani baire, Sodom Gomorrani jorao borok sumsok simani baire, jephru simani baire wngo, aphuru Kaitor boni omono boni jolimano bo phunugwi rwio. Hwnkhe tabuk omo haino Noani jorao paikha, Sodom Gomorrah bo chwng nugo, omo hai khe podre pod jorao chwng nugo. Tabuk khe, tabukbo paithakni molo tongma ba borokni sumsok kuchuk wngrwk wngrwk wngnai. Hwnkhe simani baire sogwinai, omo hai kheno Kaitor o swngcharno dongso khlai phainai. Kwbangma borok tabuk swk jora 1 lakh ni upor thwikha corona virus bai. Omo thangya kho. Hwnkhe agini Bible o sao, Jisu sai kwlangmani tongo, omo hai sok phainai. Hwnkhe chwng nai naikha khe nugo, joto biyarano, kwbangma biyarano ba virus hwno, obo jibni hoite phaimani ba mal matani hoite phaimani. Age ang porinai mani, Europe o tin bage dui bag borok thwikha population. Aphuru sinjo ni hoite se phai. Jahaj kaisa jaga ni simi tei kaisa jaga thangmani jorao kaisa sinjo hakha. O sinjo virus manjak, hwnkhe o sinjo baino je jahaj o tongnai jotono manjak kha, jephru 1 mas ni pore Europe o kiphil sokphaio, jotono infect wngjak. Hwnkhe o borokrok buino solo phaikha. Hakhe kwbangma borok thwibai. Hingkhe swine flu bo wokni hoite phaio, bird flu bo tokni hoite phaio. Hingkhe Zika virus tokbakni hoite phaio. Ta corona virus to tabuk jora salaimaya kho borni hoite phai. Hai phano omo oro omoni rokni mal mata rok hoite phai tabuk. Tabuk swk jora 1 lakh borok thwikha. Hingkhe Bible o sao mal matani hoitene omo hai ang rohornai. Tei borok rok tabuk bwswk kuchugo sokjak, borok rok Kaitorno se siniliya gwja, Kaitor kwrwi hwnmai se bangkuk se. Hingkhe do, nirok Kaitor kwrwi hwnla ano siniya, ano naitukya, do, o yong chikono nang tabuk nirok kasui naidi. Kwjak kasuma kha, tabuk kasuma liya. Virus, corona virus. Obo bwswk ang waisa potrika o nukmani. Obo khwnaini sai, khwnaini bwswk, khwnaini sai bwswk 4000 gun de bwswk bo chikon khwnaini sai o virus. Takhurung kasumaliya, nini rang kasumaliya, nini gyan kasumaliya, nini talent kasumaliya, tamo kasumaliya, tabuk jora mungsa kasumaliya, bithi simaya kho hinwi sa. Swnai simaya kho, 4 mas lai thangkha. Hwnkhe Kaitor joliwi lule rwwi tongmani chwng nugo. Phaidi Revelation nukjakmani. Revelation chapter 6 verse 8. Phunukjakmani 6ni 8. Ang naisigwi naiba korai kormolele masa, a korai kasanaini mung wngkha butharnai. Kwthwirokni ha bini logi logi rwktharjak. Choba bai, chachagra bai, bemuk bai tei swngcharni mwsa tomingrok bai butharna bagwi hakotorni khakbrwini khaksa jora twi borokni yago yapharjak kha. Ang English kisa ma naisinai, mane Kokborok aswk comfortable wngya. So I looked, and behold, a pale horse, and the name of him who sat on it was Death, and Hades followed with him, and power was given to them over a fourth of the earth, to kill with sword, with hunger, with death, and by the beasts of the earth. Oro sao, tamo, masa yakhe bo ma thwinai, omo 7 year tribulation ni kok sai tongma se. Masa yakhe bo ma thwinai, seng bai bo thwinai, hingkhe tei tamo, and by the beasts of the earth. Mane, mal mata posu ni bisingtwi bo butharjak nai hinwi sao. Hingkhe 7 year tribulation bo haino, mane, omo bai posu ni bisingtwi kwbangma borok butharjaknai. Hingkhe tabuk chwng nuk tongo, tabuk chengwi tongkha. Bebak no bemar phaimani o posu ni bisingtwi ba mal mata ba tok ni bisingtwi chwng phaimani, kwbang kuk phaimani nugo. Hingkhe corona virus bo boroni phai tong tabuk jora tikhlai maya kho, of course. Aboni kwbangma sao chibuk ni hoite phaio, baksa bo sao tok bak ni hoite phaio, of course, tabuk jora tikhlai maya kho boroni phai. Hai phano aro rokni bisingtwi no phainai na, Bible ni mote. And tei kwmaisa, oro teibo nokha o athukri rogo bo omoni nuknai hinwi sao. Oboni mari phunukjaknai hinwi sao. Luke chapter 21, verse 25. Luke 21, verse 25. Verse 25 ang phorinai, sal, tal tei athukri ni bisingtwi uanasingcha manwirok phunukjakmani. Swngcharo aswk hani borokrok kha thwijakbaiyano, twijlang kutuksawi phaima bai bwkha kwlwisawano. Oro twmaisa tal, sal, athukri rogo bo phunukjaknai hinwi sao. Oro tal tei athukri rokni bisingtwi uanamasingcha manwirok phunukjakgwno. Omono bujinani bagwi chwng tei kaisa jaga se ma thangnai khe sinai. Isaiah 51, Jisaiah 51, o verse no bujinani bagwi. Isaiah 51, verse 15. Verse 15, ang porinai. Tamni hwnkhe ang Subraiyung nini Kaitor, ang twijlangno pupak rwkhe bini twi aphal ma kao, sengkrakrokni Subraiyung ani bumung. Tamni hwnkhe ang Subraiyung nini Kaitor, ang twijlangno pupak rwkhe bini twi aphal ma kao. Hwnkhe twijlangno aphal kanwnai sabo? Kaitor. Norok khe khwnabaikha, 2004 tsunami phaimani. Mane, simnani baire twi aphal lai thangkha. Twmani bagwi lai? O simna sano Kaitor bai boi rwjak. Oro hai hinwi sao. Abo pupak rw mane no Kaitor simna boi rwjak. Okay, English o thangnai ang, English. Isaiah chapter 51, verse 15. But I am the Lord your God, who divided the sea, whose wave roared, the Lord of hosts in his name. But I am the Lord your God, who divide the sea, whose waves roar. Now, somudro no swba ari boi rw? Bo Kaitor. Kaitor ari boi rw. Haseng jorao no somudro deo phaiwi kiphilwi thangphi. Omo hai khe bo ari boi rw. Ang Kaitor, ang no somudroni twino swkagwi tong rwo, tei bo ang no aboni deo rohoro hwnwi sa. Twma sa, oro mane tamo, obo samani tamo. Jephru borok Kaitorni kok naiya wngo, emonki prokriti rokbo Kaitor, borok mwnwisoni kok naiya wngo. Jephru borok mwnwiso Kaitorni kokni mote tongya wngo, bo nature rokno, mane, boni simna bo tongrwmani, bo swnamwi berai rwmani hoite phataro tikhlai rwo. Omo haino jephru borok kok naiya wngrwk wngrwk wngo, prokriti ba nature no, mane, borokni position ni lorewi rwo. Oro somudro rokno sabo control khai? Abo Kaitor control khai. Somudroni deo rokno sabo control khai? Aphal sabo control khai? Abo Kaitor control khai. Kaitorni yago se bebakno control. Jephru borok rok Kaitorni kok naiya wngo, abo bo yakai rw. Hwnkhe boni, mane, nai tongo. Omo hai kheno Kaitor borokno buj thumo. Hwnkhe oro chwng omono nugo je borok rok sumsok dari boja, simna boja, boni lai thangkha hwnkhe Kaitor borok rokno amang chimang khlaio. Oro simna boi rwjak. Bari chwng Jeremiah o thangnai. Jeremiah chapter 31, verse 35. Verse 35. Ang porinai. Subraiyung hai hwnwi sao, salo pohor rwna bagwi salno tei horo pohor rwna bagwi tal bai athukirirokno daginai. Twijlangni twino twi aphal pupak rwui bono kutuk rwnai sabo? Sengkrakrokni Subraiyung wngkha bini mung. Oro twijlang twino pupak rwnai sabo? Salo pohor rwna sabo? Horo tal chwng rwnai sabo? Omo bebak Kaitor. Twijlang twino pupak rwnai bo bono hwnwi sao. Hwnkhe puila omo Israel rokno Kaitor o kokno rwkha, o kokno borokno rwkha. Abono Israel jati rok jephru Kaitorni kok naiya wngo, jephru borok kwrak khe khakla pataiwi Kaitorni kokno, nini kokno naiya phano mungsa ya hwnwi borokni thani bwkhao omo hai sok phaio, aphuru khe twma borokni sumsok boundary line bojarno lai thango. Hwnkhe twma Kaitor borokno buj thumo. Chwng omo hai Israelni itihas nugo. Same thing chwng tabuk swngchar gwnangwi chwng apply khlaimo. Jephru borokrok Kaitorni simna bojakno sumsok khlaimani lai thango. Bai khe laima khakla patewi tongna male Kaitorno kiriya. Kaitorni kokno samung nangjakya. Kaitorno, Kaitorni phanno sina naiya, Kaitorni phanno ereng ereng khlainai borokrok omo hai khe lai thango. Kheno o swngcharno, o swngcharo podre pod jontrona kosto tekto Kaitor rwo. Tamo hwnle boni phanno, boni jolimano bo phunuk. Phari Jeremiah chwng thanglainai, Jeremiah chapter 5. Kisa Bible nainai, chapter 5, verse 22 by 23. Subraiyung hai hwnwi sao, "Norok ano kiriya da? Norok ani bwskango yasku kwlwi ya da? Ang hasing sano twijlangni ari boui tonkha, abono laiwi thangwi manya. Twini aphal torsaui phai phano, gurumui kutuk phano aborok barwi thangwi manya. Phiya o borokrok khe buj thaisa tei borokrokni bwkha khe kebengjak, borok uphilwi thangkha tei kwchalo thangwi paikha." Tamo sa aro twijlang twino borok hasing sao no pai kiphilwi thango hwnwi sao. Borok bono laiya. Hasing sao twijlangni ari boui tonkha, Kaitor ari simna swba boui rw Kaitor, even twijlangni. Aboni bagwino twijlang twi phaiwi aphal phai kiphilwi thango. Hai phano borok rok khe tamo wng? Borok rok, phiya o borok rok khe buj thaisa tei borokni bwkha khe kebengjak. Borok uphilwi thangkha tei kwchalo thangwi paikha. Borok a ari bojakno se lai thango. Swngcharni prokriti bebakno Kaitorni kok nao. Toksa, woksa, posu pakhi tong Kaitorni kok nao. Emon ki twijlang Kaitorni kok nao. Hai phano borok mwnwiso khe Kaitorni kok naya. Borok mwnwiso khe Kaitorno naituknani naiya. Sumsok khlainani se borokno, Kaitorno kiriyaui sumsok khlainani torjago. Kha kwrak borok sumsok khlainani naitugo. Tabuk Kaitor hai hwnwi sao, "Naidi, o somudrorok, o twijlangrok ani kok khnao. Borok simna bojakno se laiya, ang bo rwmani no laiya. Phiyaba borok mwnwiso nirok ani simna bojakno bahai khe kha torwi lai mankha?" Hwnwi sao, "Bahai khe aswk kha rak kha nirok lai mankha, bahai aswk kiri wngkha?" Borok Kaitorno kiriyaui simnano lai thango. Pai chwng hai hai thanglai phinai Matthew, Mathai 24:9, ang porinai 9. Aphuru norok romjakgano, satokjakna bagwi yapharwi rohorjakgano, norok butharjakgano, bebak borokno ani bagwi norokno naislerano. O tma? Oro omo khe 7 bosor tektoni kok, o Jews ni kok samo se, Israel rokno ba Jews rokno, Jihudi rokno 7 bosor tekto khe Soitan belai kheno naisle rwnai, jotto borokno borokno naislenai, jotto omono borokno naislenai, borokno naislemani emon jora sok phainai. Nai, nwng uansuk naidi, Second World War, robo Israel rok bwswk naislejak kha, Hitler Jews no pairwi rw sinai, Jews bongso no pairwi rw sinai, Jihudi bongso no pairwi rw sinai hwnwi bwtharnani chengkha, podre pod khe bwtharkha, 60 lokho, 60 lokho Jihudi rokno a jora bwtharkha. Nainidi chini borok Tripura o chini dophani borok bwswk lokho. Bo se Jews rok le 60 lokho. Chini Tripura o jotto bisi 30 tei 33 lokho jora se bebak miliwi. Hai phano borok Jews 60 lokho bwtharjakha. Hwnkhe omo haino 7 year tribulation o bo haino hai borokno naisrenai hinwi sa, borokno naisrenai. Borok omo 7 year tribulation ni kok samani. Jeremiah o haino sao 7 bosor tekto kosto. Tamani 7 bosor tekto kosto rwnai Kaitor? Tamoni hwnle borok Kaitorno siniyani bagwi 7 bosor kosto rosoknai. Tar mane 7 year tribulation, o 7 bosor kosto tektoni jorao khariyokmano Kaitor tisai nasinai. Kaitorni khariyokma tei kwrwi kha. Tar mane Soitan completely full power nawi bo samung khlainai. Hingke a 7 bosor tekto ono 666 number bo Soitan rwnai. Hai phano chwng tini jora kwrwi abono salai, sawani chwng ulo jora mankhe ba abono twi kaisa chwng uansuk lainai. Tei kaisa chwng nainai Jeremiah chapter 30, Jeremiah 30, verse 6 bai 7. Jeremiah chapter 30, verse 6 and 7 ang porinai. Tabuk norok swngwi naidi, chwla borok sak bwsa manwi da manba? Hakhe ta wngwi ang bebak borokno sak kengnai bwrwi hai bohogo yak rwlaijak khe tei mwkhang bosajak khe nuk. Omo a sal bwswk se kotor wngno, a sal hai tei kubun sal wngglak. A sal Jakobni bagwi digi sigini sal hai phano bo aroni mwthangjaknai. Oro ang sana muchungma khe o verse o, a sal Jakobni sal. Mane tamo? Jakobni bagwi digi sigini sal wngnai hwnwi sao. Jakob sabo, Jakob wngkha Israel rokno hwnmani. Tamole Jakobni bumungno Israel wngwi thango. Abrahamni bwsa Isaac, Isaacni bwsa Jakob. Khe Jakobni 12 jon bwsa bono Israel dopha, Israel jati. Hingke oro Jakobni bagwi digi sigi sal wngnai hinwi hwnmani tamo? A jorao 7 year tribulation o Jakobni kosto tekto digi sigi hinwi sao. Tamane Israel rok aro satokjaknai. Tamane hwnle puila borok Soitanno, Antichrist no Masaya hinwi khulumlainai, omono Masaya tabole kubui sok paikha. Hai phano ulo khe borok sinai omo Masaya ya. Tamani le borok Masaya bahai bo borok sijak. Hingke aphro borokno bwtharna nainai, borokno pairwna nainai. Hai phano Kaitor borok 1,44,000 no borok 666 number nanani gosiya wngma bai borokno bwtharnai, hakhe borok Kaitorno chuknohao tlangnai. Omo chwng nukgo, chwng Matthew 24 ni thangnai bisnai. Verse 12. Ang porinai, hamya bang rwrwkma bai baksa baksani hamjak laima kwma rwrwk wngnai. Hingke tei kwma oro borok rok teibo haya wngrwk wngrwk wngnai. Hajakmani borokni thani kwrwi kha wngsinai hinwi sa. Hajakma pai rwrwk pai rwrwk wngnai. Tabuk chwng twma nuk, ang puila o bo sakha, borok hajakmani kwrwi. Cherlaimani kwrwi. Omo hai nwng nugo de, ang le ang 30 bosor swkang rok phano, chini para rok phano nugo je khoroksani nok bai kha hwnkhe pal pal thangwi nok tisai rwlaima rok chwng nugo. Abo tabuk hwnkhe twma samung nangjaya, buini boi thang, buini nok bai kha khe side, buini nok si bai. Omo hai hajak laimani kwma rwrwk. Borok bwtharnani mungsa wngjakya, tamoni bagwi hajakma kwrwi kha. Omo hai san sokphai rwk, sokphai rwk wngnai, tamoni omo hai kheno sinai mol paimani kasuk kha. Rangni bagwi borok jephuru khaimano. Hospital rogo doctor rok twma rangni bagwi thwiya nono thwi, rawani nangya nono rawi rwo ma rangni bagwi. Rangni bagwi borok topra rawi mano. Rangni bagwi emon haya jinis khlai mano. Podre pod khlai mano. Chwng cinema rok o nugo ta. Omo hai swngchar choli tongmani nugo. Bible o sao, lobmungo hamyarok twmaisa chwng nailigwi, Psalm number 12 verse 8, lobmung 12 ni 8 o. Ang kok rwui kisa manai sinai twmaisa. Lobmung 12 ni 8. Ang porinai 8. Borok hamyarok ayang uyang himgrungo. Oro English o khe sao, says wicked, wicked prowl in every side. Mane borok hamyarok iyang iyang guriwi haino tongo buino hamya khlaimani bagwi. Omo hai khe borok hamyarok. Age rogo je borok tongmung kaham, je borok buino thokiya khe tongnai, hinkhe borok kaham hwnwi gonijago. Hai phano tabuk khe gonilai no. Je borok buino thokawi rang puisa khai, mane boni logi se tabuk borok. Kwbangma borok hamya hwnwi borok sitwtwi tongo, hai phano boni thani rang tongkha khe, phone le pa, kaham, praise. Kung chukrokni chwng nugo. Hamyani loge se borok kwbang, kahamni loge se borok kwbang tabuk. Kahamni loge koisa kwrwi. Rang rok khe nwng kwbangma borok mano. Nwng jeswk phano hamya wng tongthwi. Agini bo khe hai, agini jorao chwng nugo borok kahamno praise khlaimani, borok kahamno, borokno sabasi rwmani. Hai phano tabuk chwng nukliya. Borok hamyani loge se chwng borok kwbang nuksio. Tabuk naidi, agini saka ang tabuk bwrwi bai bwrwi kaijakmani. Borok rok, borokni loge tongo. Chwla bai chwla kaijakmani, borokni loge tongo. Emon khe sak phalwi rang ajenai borok phano tabuk kwbangma bumung kasajak, bumung borokno praise khlai, borokno sabasi rwo. Rang tongkhe paikha, bo se kok. Borok rok borokno support khlaiya. Hingkhe haini bagwino o swngchar hamya wng rwrwk. Roman chapter 1, verse 26 bai 27. Pore se thangnai Roman chapter 1, 26 bai 27. Borok rok omo hai khlaima bai Kaitor borokno lachima singcha samung bijla o yakarwi rwkha. Bwrwi rok phano se borokni tongmung tongyawi tongmung bejua wngwi tonglaio. Abo haino chwla rok bwrwi rok bai tongyawi chwla bai chwla belai uaisa laiwi tongo. Chwla bai chwla lachima singcha samung tangwi tonglaio. Hakhe abo baino borok samung hamya tangma twino akol mano. Hingkhe abo chwng nugo borok bai borok, chwla bai chwla, bwrwi bai bwrwi, omo hai sumsok, omo hai tolao kwlai baikha. Hingkhe omo hai borokno khe teibo utsaha rwo, "Khlai di, chwng tongo." Hai se tabuk, tabukni jug. Hingkhe teibo Bible ni mote tei respect jinis, honor jinis bo chwng okrarokno borom khlaimani oborok kwrwi khe. Age ni jora rogo, chini jora rogo kisa chwng manbo kha, master rokno belai respect khlaio, master rokno belai chwng kirio. Tei ani baba songni amolo borok hai hinwi sao, master ni gana twi, borok master ni sampli gana twi se lai rwkha hinwi. Hai phano tabuk khe twma master bwsano cigarette nungnai, chok nungnai, hwnkhe master no borom khlai liya. Hey, nwng phaikhe le cigarette ta nung di hwnjak khe nwng roi phai se rohojaknai. Tabuk omo hai. Mane borom kwrwi kha, borom jinis kwrwi kha, respect jinis kwrwi kha. Hwnkhe age Kanan hao sat dopha, ono dopha tongnairok omo haino borok thani respect kwrwi. Hai phano Israel rokno Kaitor twmaisa khwnai kuphurni bwskango norok bokhorok bondi, respect khlai di, borom khlai di hwnwi sao. Hwnkhe omorokni thani norok ta swrwng di. Hai phano tabuk twma duniya tongo, respect jinis kwrwi kha. Khemang khebo okrarokno respect khlai liya. Age chini chwrai phuru simi chwng buini okrarokni bwskango, okrarok tonglaimani senior ni bwskango chwng haino anta panta kok sarakya, lairakya. Tabuk mungsa omo hai kwrwi kha. Leviticus. Swmai kwcham thangmani Leviticus chapter 19. 19, verse 22. 32. Norok borok chakra bwkhnai kuphurrokni bwskango achukjak tongkhe bachaui borokno borom khlai di, tei nini Kaitorno kiri di, ang'-no Subraiyung. Olo hai to sa khanai kuphur. Tamni nini sai okra borokno borom khlai di. Okrarokno borom khlainai bo Kaitor dagima. Borok ri kaham de, hamya de, obo ya. Borok rang puisa gwnang de, gwnang ya, lekha kwrwng de, kwrwng ya, obo ya. Chwng okrarokno borom khlai di hwnwi dagijak. Hai phano tabuk okra ukluk tei kuno kwrwi kha. Omono agini amorok Israel dopharokno omo hai ta wngdi hinwi sao. Hwnkhe tabuk chwngno ta wngdi, hai phano omo hai barirwk barirwk. Omono sumsok barirwk barirwk chwng sio. Verse 26, 26 bai 26 to 28 ang pornai, nwng bwthwi bai mungsa bahanno phano sabolwi ta chadi, yapha naima eba thinangni kok samarokno loi ta khlai di. Nini bokhorok buchukni bwkhnai ta sildi, tei sak sakni khochai buchuk ta dadi. Thwinai borokno uansugwi sak sakni bahan ta rachikdi, eba bwsago mungsa swkni mukumu marini khain snamwi ma manglak, angno Subraiyung Kaitor. Bwsak ta radi, mungsa ta radi, tabuk twma ralai, tattoo hwnwi bwswk dam dam ralaio, swnamlaio, oro ta mari ta khlai hinwi samani, obono khlaio, hwnkhe khwnai rama rok tabuk bahai. Je naithok yano hwnkhe tabuk, mwchang yano hwnkhe tabuk khlaio. Aro bwkhnai ta sildi hinwi sao. Hwnkhe tabuk twma khwnai ramani se tabuk mwchangjakmani se juda. Bahai khe mwchangjak, tokla khatai hai rok khe nugwi kha, aro aswk khe yang kwkrwi. Hwnkhe baksa ba mungsa kwrwi khochai kaisa narwkjak. Hwnkhe baksa ba khochai rok hai hai rok khe rajak, podre pod. Naithokmani mote radi, naithokmani mote radi. Hai phano tabuk je chaya no khe se naithokjak se. Hwnkhe Bible o ageno sajak. Hwnkhe omo haino aro tongsoknai, Kanan hao age tongsoknai Israel song thangya bo swkang. Aborok omo hai kheno tongo. Borokni tongmungno nirok ta swrwngdi, hwnwi Israel no sajak. Hwnkhe tabuk omo haino, haini bagwi borok rok Kaitorni bojak simnano lai bai kha. Hai bagwi jephru laio Kaitor boni jolimanno bo phunugwi lule roi roi rok bai. Khe paithakni mol wngkha bo jole mano yakul sunai bo paithakni jorao. Hwnkhe boni jole mani phairwk phairwk chwng nugwi tongo. Tamo hwnle borok mwnwi sumsok barwk barwk. Verse 29, ang 29 o porinai. Nwng nini nwsajwkno sak phalnai swnamwi kwthar ya ta khlai di, wngya khe ha-o sak phalna kupulung wnganw tei ha-o samung hamya bai kupulung wnganw. Tei tma nini bwsarokno sak phalnai ta khlai di. Tabuk bwsak sak phalwino rang ajaini kwbangma tongo, hwnkhe buma bupharokbo sak phalnani rang mankheno paikha daginani mungsa wngjakliya. Rang mai tongkhe nwng pora wngwi tongkhe nwng hai se ta uansugo. Hai phano aro sabo obo hano kusung khlaio, abo hamya khlaio, sumsok barai thango. So, tabuk twma kwbangma borok hamya samung khlai khe se sakno chukjago, "O, ang khlai mankha, omo hai se, ang khlaio," hwnwi se kung se chugo. Ulta repent wngwi, koinene wngwi, koinene Kaitorni thani bwkha kiphilnani le kok, repent, poriborton wngnani kok le kok, hai phano bo hai wngyawi ulta sak sakno kosto rwjak. "O, ang omo hai khai mankha, bui khaiyawi ang khai mankha." Omo hai se batai lai sing su tabuk hamyano bwswk batai lai su. Omo hai jora sokphaikha, tamani Kaitorni buj bo gandarwk gandarwk. Je borokni hamya khlaimano siwi, nugwi, lachinani le kok. Hai phano kung se chugo borok tei. Tabuk omo hamyano hamya hwnliya. Kaham khe tongnai borok se, borok butua wng sio, borok giyan kwrwi wng sio. Tabukni jora. Phaidi Isaiah, tei kisa naidi, Isaiah chapter 3, verse 9. Isaiah 3. Verse 9. Ang porinai. Verse 9. Borokni mwkhangrok se borokni chayano sijak rwui tongkha. Sodomni borokrok hai borok borokni sumsokni bagwi se kung chuklaio. Abono sabo nukya, borok abono samung nangjakya. Abo borokni bagwi bwswk se hamya wngno, tamni hwnba borok sak sakni bagwi kwbangma birman tubukha. Oro tongnaisa sumsokni bagwi se kung chuklaio. Wngkha sumsokni bagwi se kung chuklaio. Tabuk tangba sumsokni bagwi no kung chuklaio. Ani bagwi Jisuni buj kasok rwk kasok rwk. Agini sao bo kiphilnai. O kiphil phuru twma wngnai? Bo samani bebak chwng nangwi tongmani bo. Tei jottoni sai agini bo salangkha omo hai wngnai, hinkhe tabuk omo hai sumsok simna no bad par wngte wngte wngwi tongo. Tar mane Kaitorni jolimani sokphai sinai. Verse 14, Matthew chapter 24, verse 14. Hakhe Kaitorni hani o kothoma kaham swngchar gwnangwi bebak borokni thani khna rwna bagwi pirjakgwnang, aphuru khe a mol paiya. Hwnkhe paithak hwnkhe twma kothoma kaham pirjakna nangnai. Kothoma kaham tabuk borok pirjakya tong. Jotto jagano Jisuni bumung khnajak. Tar mane kothoma kaham pirjak. Jottono jagano Bible, jottoni dopha bai Bible manjak. Tar mane kothoma kaham pirjak. Chini dopha chikomsuk, chwng se Bible manjak. Jotono kothoma kaham pirjak. Chini jora bai aphuruni jora, agini jora, belai kheno juda. Chini jora tabuk belai kheno juda, agini no uansuk naikha khe. Tamni Jisu jephuru no phai mano. O jora juda wng phaikha hwnkhe no Jisu phainani wngkha hwnwi chwng romwi mano. Jisu tini khwna jephuru no phai mano. Tabuk nwng ready de tong? Are you ready? Ready ya khe nwng ready wngna nangnai. Nwng Bible o sao, "Examine yourself." Nini poitono potali nini. Nwng mwthangjak ya kho, achai kwtal wng ya kho khe girja thangma bai mungsa lab kwrwi. Suridi, Kaitor nono jora swnamwi rwnai, nwng ready wng mankha le wngnai. Jisu le jephuru phai mano. Bo samani mote bebak wngwi tongkha, bo phai mano. Ani bagwi ready wngna nangnai. Phai suriya. Mai gwnang Kaitor, nono khakchang bai hambai rwo Apha. Nwng chwngno hamjakkha. Hamjakmani no phunukkha Kalbari kruso thwi. Teibo chini mungsa lama kwrwi tongmani, nini thani sogwi mani, sogwi manani, chuknohao phai manani chini mungsa lama kwrwi tongmani, tongmani, chwng norogo se thangna tongmani phai mano Kaitor. Nini songdani sajlani bisingtwi nwng chwngno lama khlai rwkha, lama bowi rwkha. Tabuk o lamano romwi chwng nini thani sokphai mankha. Kaitor no hambai. Teibo Kaitor, nini jolimani, nwng jolimani no yakul sunani jora kasok rwk, kasok rwk. Omo haino nwng yakul sunani swkang nwng swngcharno bupraui phunuknai, nwng swngcharno lulerwi phunuknai, phunukmani a jora sokphai tongkha. Kaitor, o buprama bai o lulemani bisingtwi borok hwnwi so je siya tongnai borok, nini lule rwmano nugwi nini thani bwkha kiphil phaimani Kaitor nwng chuba di. Ani nini thani suri sano chwng chukya. Nini thani yaphano. Tei chini borok dopha swngchar gwnangwi kwbangma corona virus bai amang chimang wngjak. Nwng aboni bisingtwi nini thani bwkha kiphil phaimani Kaitor nwng chuba di. Jono mwthang di. Je mwthangjakya khorokno Kaitor nini thani yapharo, tei belai kheno hambai rwui o surima Subrai Jisu mungwi suri sano. Amen.